lamsogo jotono tinini kothoma wngkha khuri ni bagui phaljakma. Muitu bwtang hingke room ni berem chinui bwtang chi. Oro sao norok kiching norok hamjaklaidi, norok kiching norok borom rwlaidi. Tinini swrwngthai wngkha ang buino bo hamjagui mano. Wansukdi nung sapungno phataro tongkha. Nung nokhlao nini baya bai bolrok phano thwngui tongmani. Ulo nung nok bisingo hapro belai motom bahaino nung mankha. Khorokjasuk nok gandio songui tongmani. Nung achom sake okhuijakha. Obo wngkha salsa isu wngmani hai. Phaidi botam wngkha chwng silainai. Isak bai Rebecca khushi khlaino kaijaklaimani balokha. Rebecca muitu manjago bo tui khoro bwsaibai malaimani kokrok. Bo bwsaini manggingongno tui khanimani bai bini langma bahaike swlaijakha. Isak bo bihik Rebecca no manui kaitorno hambai rikha. Ao Rebecca bai Isak belai kheno hamjaklaio. Phiaba borokni tamo kwrwi hinkhe Rebecca bwsamanya. Aboni bagui bo belai dukhu nangjago. Phiaba Isak saimano bupha Abraham no kaitor swngmairimani tongo. Kaitor Abraham no sajak tongo. Bini nukhungo dopha kwbangma wngnai. Phia Isak bahaike abo wngnai wansugui mang tongo. Abraham ni nukhungni bisingtwi bahaike dopha kotor wngnai. Tamni hinkhe Isak ni bwsa kwrwi. Hake aboni bagui tamo khlaiman Isak wansugo. Afurke bo bihik Rebecca no bwsaman rwdi hinui kaitor no surikha. Kaitor bo bini surimano khwnaka. Rebecca khorokchaliya khoroknui bwsa aphermankha. Kaitor borokno bwsa khoroknui rikha. Kaitor borokno bwsa khoroknui rikha. Phiaba abo bahaike wngkha Rebecca wanajakha. Bahaike bini bohogo bwsa wngkha bo kaitor no suriwi swngka. Hake kaitor bini surimano khnawi saka. Nini bwsa khoroknui belai kheno juda kok. Borok kwnui kainui dopha snamnai. Khoroksa teibo phan gwnang wngnai. Isak bai Rebecca bwsa khoroknui no Isu bai Jakob hinui mung pharka. Isu hinkhe nokni nongkhorwi berainani belai kheno hamjago. Bo mungsasuk manna muchungkhe logi logi no manna muchungjago. Bo bolongni mui kogui bupha no tubuwi rok riphaio. Aboni bagui no bupha bono hamjakkugo. Phia Jakob hinkhe nogo tongnani hamjakkugo. Bo buphani pun mera rok no mrwknani swrwngkha. Bo buma bai mang tongui nogo maimui rok songnani swrwngkha. Aboni bagui no buma khe bono hamjakkugo. Saljakhe Isu mui kogui nogo sokpaikha. Bo mui bahaimani belai kheno mayok khuijakha. Bo bini takhuk Jakob no saka. Ang belai lengkha ano nung songmani chamung kisa charedi hinui. Jakob swngka ata nung belai da okhuikya. Nung bwsa okra wngui nok nukhungni kokrokle wansukliya da. Isu kok phiroka ang okhuima bagui thwisi mano ani kok chaya da klai. Hake Jakob bono chamung tei awang rikha. Afurke Isu chawui nungui aroni kutului thangka. Bo tei mungsapano jai kwrwi bo sak sakni kokno simino wansugo. Aboni bagui no bo bini langmani hamari manthai bo manya wngnani nangkha.